Nan a splika ta segun Skritura kon e parse. Pasobra hopi bia nos ta bai den misa anto nan ta mustra nos esaki òf riba televishon òf òf dia di 25, 26 desèmber. I kita pasa nos ta kere kon aki mesora. Laat mi mustra bo esaki dos minüt pa bo sa awe por fin kua kiko ta e bèrdat. Pasobra hopi hende ta bisa ey no ta importá si e ta pretu, maron òf e ta hel. E ta blanku. E ta importá, pero ki e Bijbel ta bisa? Bring it out! Bo ta komo in ingles? No, mi no habla papiamentu, mi no habla papiamentu. Nos ta bai den buki di Juan shete, versíkulo 38. Bring it out! Awor, bo tin se segun bo mes òf segun Bijbel? Wak e Bijbel ta bisa. Juan shete, versíkulo 38. Esaki ta e buki di Juan, kapítulo shete, versíkulo 38. Ta importá e koló òf bo tin ku kere den Kristu manera e Bijbel ta bisa? Wak. Esun ku kere den mi. Desde esun ku kere den mi. Manera e Skritura ta a bisa. Dus, bo tin ku kere den mi manera e Skritura a bisa. Asina Hesus mes ta bisa, su mes palabra. Loke nos wak kon e e Beibel ta bisa. Nos a bai den buki di Revelashon unu, versíkulo un. Einan bo ta yen, no? Esaki ta e buki di Revelashon, kapítulo un. Versíkulo un, E revelashon di Hesukristu ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto. Kosnan ku tin pa sosodé pronto. Manera kiko? Dus, ku e kosnan den e buki di Revelashon. Pero akinan Dios di e tabata revelá su Yu, su aparensia di su Yu. Wak e aparensia di su Yu. Versíkulo dieskuater. Versíkulo dieskuater. Ok, ta manera beisbòl. Wak si tin kaiki. Wak si tin kaiki. Si tin tres strike, e ta afó. Dale lus! Versíkulo dieskuater. I su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku. Kua tin lana blanku? Kabei manera karné. Kabei manera karné. Esakinan tin kabei manera kachó òf kabritu òf kabai. Kua di nan tin karné? Ken? No. No. No, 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 no. Ken na mundu tin kabei man'e karné? Dus Jesucristo, pero e supuestamente hende koló skur nan. Man'e abo. Ami. E, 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 e. Bo amiganan, bo ruman muhernan. Kabei man'e karné, lana. Esaki tin manera kabai òf kachó. Otro tekstura. Ke mester bisa e tekstura ta lana. Lana. Ero, lana. Strike one kaba. Sigui. Manera sneu. Koló blanku, manera sneu. I su wowonan tabata manera un flam di kandela. No, warda, blou. Su wowonan tabata manera un flam di kandela. No blou. Pakiko ta flam di kandela? E ta tira rayo lase? No, laga nos wak Génesis 49 versíkulo 12. Pakiko su wowo ta korá? Su promé milager el a hasi, el a kambia awa den biña. Anto e tabata gusta bebe biña. No burachi! Shalom Israel, this is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Burachi, bo bebe si, no burachi. Wak e ta bisa. Esaki ta e buki di Génesis, kapítulo 49, versíkulo 12. Su wowonan ta mas skur ku biña. Si mi wak bo wowo mes, e no ta blanku, e mester ta manera biña. Dus ora bo bebe e ta bira un tiki mas skur. Dus ya kaba bo sa dos strike kaba p'e kai aki. Nos ta bai bek. Esaki ta e buki di Revelashon, kapítulo un, versíkulo 14. Su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku, manera sneu, i su wowonan tabata manera un flam di kandela, i su pianan. Bo pia, ora bo kita bo kèts, e ta men koló ku bo kara, tòg? Awel, men koke ga e e e ta splikando, Hesus tambe, e ta splikando di su koló di su pia. Ki koló su pia ta? I su pianan tabata manera brons lombrá. Despues. Wak, ata brons lombrá aki. Ora bo, ki koló ta kita? Maron. Bo wak kon skur e ta bisa. Su pianan tabata manera brons lombrá. Despues ku esaki a wòrdu refiná den fòrnu. Tur kos ku bo hinka den fòrnu, e kima, e ta bira pretu. Ke men esaki ta koló pretu? No, el a deskribí e gai, e persona ei. Dus. Kla kla, e Bijbel ta bisa kere den mi, manera e Skritura ta bisa. Dus e Skritura ta bisa e ta koló skur. Dus, pakiko nan ta gaña, nan ta gaña nos? Den tur iglesia nan ta gaña i nan ta bin ku 25, 26 desèmber ta dia ku el a nase. Tampoko ta asina. Ke men si bo sa ku nan gaña bo di Kristu, esun di mas importante den Beibel, tur kos sobrá nan ta gaña bo. Dus, tambe ken nos ta? Dus, bo ta yu Kòrsou? Yu Kòrsou bo ta? Ki ta nifikashon di Kòrsou? Kon? No, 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 Kòrsou, Kòrsou, ki nifikashon Kòrsou? Ora bon, bo ta yama mes yu Kòrsou, ke men bo mester sa ki ta nifiká yu di Kòrsou. Bo sa? Ki ta yu Kòrsou? Bo sa to? Bon, laga mi splika bo. Despues ya nos ya nos tur ta haña sa, ya. Dus, Kòrsou ta bini di Curaçao, ta bini di Curaçao na portugues. Pero e nòmber bèrdat ta Curacote, un pais ku ta kura. Des indjana tabata kura nan mes. Pakiko nan ta konta nos e koe? Esei nos mester haña na skol. Esaki nos mester haña na skol. Esaki nos mester haña na skol. Esaki tambe. E demoño aki no. Pero ke pasa ku nos? Buki di Deuteronomio 28. Bo tin Bijbel na kas? Ora bai ora bai kas, wak tur e informashonnan. Chèk nan. Den buki di Deuteronomio 28 ta e blueprint di e Bijbel. E ora bo ta haña sa ken nos ta segun Skritura. Deuteronomio 28, 68. Dios a laga bo sa esaki, bo ta bai kuné. Esaki ta e buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 68. Aki den ta pará, Esun ku a bai den sklabitut ku barku, eseinan ta e e israelitanan. Eseinan ta e úniko younan di Dios na mundu, e 12 tribunan aki. Kòrsou, dus si bo ta parti neger, bo ta Benjamin. Neger ke men solamente koló skur, nada mas. Si bo ta parti indjan, pasobra bo por ta skur, pero bo tin parti indjan, parti tata, Asher, manera ami. No ta bai pa koló, ta bai pa ken bo tata ta, loke bo ta loke bo tata ta, no bo mama, bo tata. Esaki ta e buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 68. I Señor lo hiba bo bèk na Egipto. Pues, aki nan ta bisa, Egipto ta bandi di e pais Jerusalèm. P'aki ta bai menasá bo ku e ta bai hiba bo ku barku. Pues, ora bo sigui lesa, e ta bisa ku barku. Bo mester sa e nifikashon di Egipto. Ki Egipto ta? Wak ta bisa bo. Esaki ta e buki di Éksodo. I skucha bon ki ta bisa, lètterlik. Esaki ta e buki di Éksodo, kapítulo 20, versíkulo 2. Ami ta Señor Bo Dios. No, tur hende su Dios. Ami ta Señor bo Dios. No di tur hende, no di tur hende. Kende a saka bo for di tera di Egipto, for di e kas di sklabitut. Ke men Egipto ta nifiká kas di sklabitut. Awor bo por komprendé e e kòntèks di e otro skritura ku nos a lesa. Nos ta bai les'é pa esaki ta lastu pa bai kuné. Esaki ta e buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 68. I Señor. Ken? I Señor. Señor Dios mes a hasié ku nos, ma nos mes falta. Lo hiba bo bèk na Egipto. Sklabitut. Den barku. Pues ken a bai sklabitut ku barku? E supuestamente indjan, 1492 i despues den 1619. Esaki ta e úniko nashon ku a bai sklabitut ku barku. E otronan no a bai nunka di nan bida. Pakiko? Nos mes a hasi tur e maldat pa meresé esaki. Wak ta bisa? Pa e kaminda di kual mi a bisa bo. Es manera mi a bisa bo ku el a pasa, el a pasa tambe. Sigui bai. Nunka mas lo bo mir'é. E pais di bo mama ta kunda? Jerusalèm. Nunka mas komo nashon nos lo mir'é. I ayanan. Ayanan ora bo ofresé barku, ki lo pasa? Boso lo ofresé pa bende boso ku boso enemigunan. Nos lo wòrdu bendí, bendí komo esklabo. Wak tur e skrituranan ku ta por akinan. Ta para kon den e buki di Deuteronomio. No di, no ta mi palabra mes, ta mi Bijbel nos ta lese. Boso enemigunan komo esklabu hòmber i esklabu muhé, ma lo no tin kumpradó. Esaki ta e lastu pa bai kuné, bon? Dus bo ta feita bo barba? Bo ta feita, bo ta feita? Bo tin aki banda? Bo ta pelea so. Pasei ta bon, pero no feite si no. Bo ta pone tatu? Ke, wak esaki. Levítiko 21, versíkulo 5. Esaki ta e buki di Levítiko, kapítulo 21, versíkulo 5. Dus si bo a komprendé ku bo ta israelita, israelita, dus e leinan den Levítiko. Éxodo, Génesis, Deuteronomio, tur e bukinan tin leinan pará pa nos. Ku nos mester tene nos mes na dje. E leinan no kaduká. Te dia awe nos mester tene nos mes na dje. Wak ke ta bisa. Esaki ta e buki di Levítiko, kapítulo 21, versíkulo 5, Nan no mester traha ningun plèki pelon riba nan kabes. No feita manera Michael Jordan. No feita. Bo por bah'é si. Wak ruman ayanan of ayanan bo por bah'é pero no feit'é ku mashin no. Ni feita e randnan di nan barba. Dus e rand di bo barba abo tin barba einan dus bo por bah'é si pero no feit'é. E blete ta pa e otro nashon ei. Esun ku a trah'é ta peta. Ni hasi ningun kòrtá na nan kurpa. E kòrtá ku bo ta hasi ku e tatú no hasié. Pasobra bo ta kòrta den bo kurpa. E tèmpel ta di bo, bo ta huma. Chikiria? Dus, Isaías 43 sigur. Dus e tèmpel ei, e kurpa ei ta di bo. Dus despues di esaki, bo ta bai bo komprendé ta di ke ta, di bo òf di Dios. Isaías 43 sigur. Dor ku bo ta un, dus nos ta un pueblo speshal p'e. E ta Señor nos Dios. E no konosé e otro nashonnan. E no konosé nan. Esaki ta e buki di Isaías, kapítulo 43, versíkulo 1. Ma awor, asina Señor, bo Kreador, ta bisa, O Yakob. Dus Yakob ta nos tata. Su nòmber kaba bira Israel. I esun ku a forma bo, o Israel, no tene miedu, pasobra ami a redimí bo. M'a redimí bo. Pakiko? M'a saká bo for di Egipto. M'a mata tur bo enemigunan pa bo. Sigui. Mi a yama bo na bo nòmber. Kua ta e nòmber? Israel m'a yama bo. Bo ta di mi. Bo ta ken? Bo ta di mi. Abo ta di dje. Bo no ta di bo mes, ke bo por huma, bo no por blow tampoko, bo no por pone tattoo, bo por hasi niun dje kosnan. Pakiko? Bo ta un israelita di Benjamin, son of the right, son of the right. Esei bo ta. Esaki bo mester sa. I ora ei lo bo no hasi e otro kosnan negativo mas. So nos ta negativo den e bista di otro nashonnan. Pero nos mester bin bek na e lei, statuto i ordenansa ku ta pertense na nos. We used to scream black power while heroin was pushed. But at the end of the day, nothing's in vain. IUIC has been given a vision. The tents of Judah has risen. Many has attempted the mission, minor murmuring, omitting, and missing the mark. Just reading that he had the flame of fire in his eyes gave us the spark. We on Paul's mission. We out on the road, purple and gold. From Mexico, Cuba, Haiti, Ghana, Sierra Leone. 144,000 boots banging, concrete crackling. These are our men repented at heart. The scriptures is proof. IUIC, we deliver the truth.